gari loi jaise. Bhai, ekbar dikhao to. Saman dikhao. Saman sabi, sabo pare. Etu powder hali dise. Etu tai brother ke hali dise, tai ke. Powder tu hujuli laga la ase. Etu manu logot lagabole. Manu ke lagabole. Aru etu loha khan manu ke maribo karne ase. Etu gari chor kora laga ase. Etu gari chor kora laga ase. Dhobi nala te thik dhuri kena ase, thik hai. Lagi ase. मेरा पांच ठो बाइक चोरी हुआ है, भोसड़ी का सब चोरी हुआ है। Etu sabi. Etu powder dhuri na ase tai khan, aru etu loha para maribo la. He, he, betho, betho, betho. Etu na maribe, etu na maribe. मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं किया। Lagai disile tai. Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Apuni khan sob pra first video te dikhi loise ki, ki ki la hoise etu khan. To moi etu la opor te olop kotha kobole mon ase, kunba na buji kena thakibo. Etu koile ami khan Nagaland Dimapur te happen hua laga ase ki etu Dimapur te Tupi Nala te SBI bank ekta thaki ase. To tate laga customer ekta tai puisa ulai kena ja time te tai laga piche te ahi kena utu kuntu video te tai ke duri kena dikhise, etu Bihari ase eneka huni pai ase. To tai para powder dalise koi ase tai la back side te, and then etu powder tu koile bishi khuchli lagia laga ase koi ase. To eneka tai ke lagai dia karne etu brother ekta tu khurai kena sa time te utu Bihari manu tu polai jaise koi ase. Polai ja time te dusra manu para dhurise, dhuri kena check kura time te ami khan kuntu video te dikhi ase etu nishina. Tai laga hath te loha and then powder khan eneka pa laga ami khan through video para dikhi pai ase. Etia ami khan Dimapur te eneka log pa tu koile aji first time nohoi. Poila bi first time bi ekbar eneka log pai kena bishi ekta mon dukh ekta log paise. Hoi, manu ke etia tak tu eneka jokhom kuri dia etu tu nai, hoile bi takhan tu pura ready ase ki manu ke jokhom kuri dibole laga. To Isor laga morom para etia kiman jon pai ase, etu sob tu Isor laga morom para he duribole parise. To ami khan Nagaland te Dimapur te boha tu koile etia tu mon aram nathaka ekta hoi jaise. Shanti nathaka hoi jaise. Etu karne moi aji etu kobole mon jai ase, kiman manu ami khan Naga manu thaki ase, hoshiar thakibo karne. Nijor laga jaga ase, eku nohobo koina berabole laga time nohoa hoi jaise. Etia tu koile mane Dimapur te koile chor manu, badmas manu bishi olai jaise. Etu karne ami khan kot te thakile bi ekdam hoshiar thakibo laga olai jai ase. Especially eneka bank khan te jaise koile toh apuni khan ekdam hoshiar kuribi. Para ta toh koile ekla nohoi kena kunba ke loi kena jaile amount bishi hoile toh etu bishi bhal. Takhan toh koile tate bitor te gushibo aru poisa kiman olai ase etu khan sai thaki kena piche kuri goi ase. Etu karne bera time te age piche bhal para sai kena beraile bishi bhal ase. Poisa naloa loa toh charibi, hoilebi takhan para kotha kotha etu loha khan mari dise koile pet khan ke nohoile alag alag te bishi danger ekta ase. Etu karne time toh etu hatia bukhi na berai ase. Especially enika bank te ja toh koile dangor manu khan toh eman najai de, hoilebi eni kam patha manu khan he bishi jai. Moi laga experience koa, kunini ghor te thaka manu khan hoilebi nohoile dusra manu khan hoilebi etu khan ke he kam patha manu khan ke he bishi enika bank khan te pathai thake. To takhan logot enika log paise koile toh aru bishi mon dukh ekta hobole ase. Etu karne enika bera khan kun kun ase ekdam hoshiar thakibo karne bank te up down kura manu etu bi moi laga side para etu awareness kuri dia ase ki ekdam hoshiar thakibo karne. Etia toh moikhan Nagaland te ekdam Dimapur especially safety nathaka hoi jaise de. Nijor laga jaga ase koina mon aram para bohibole laga jaga nathaka hoi jaise. Etu karne ami khan sob toh koile ekdam hoshiar thakibo karne koi dia ase. Aru especially ami khan Naga manu bi moi ekta request kuribole mon thaka toh koile, chor bishi ola nohoile enika bishi jemela ola toh koile, ami khan Naga manu khan bi olop hoshiar kuribole kinika, eni colony colony laga wise pra hisab nohoile bosti bosti laga wise, etu bosti bosti hisab pra nohoile colony colony etu hisab pra nijor la colony nohoile nijor la bosti te kinika laga manu bohi ase nohoile kun manu bohi ase na, etu khan bi olop hoshiar kurina saise koile toh kiman bi bhal hobo na koina moi la mon te etu ekta ahi ase. Kile koile sob toh koile ekjon pra toh sabo naparibo, hoile bi nijor nijor bosti hisab pra, nijor nijor la colony hisab pra enika risk loi kena enika sai kena kurise koile toh moi hisab te toh chor khan bi nohoile especially ami khan Naga manu nohoi kena non local khan he bishi enika te involve kura dikhi pai ase. Etu karne etu kot te laga ase aru enika la gang khan toh kiman ase ami khan kobo napare. Etu karne ami khan hoshiar thakibo karne kot kot te berai le bi aru koa nishina ami khan koa nishina moikhan Dimapur aru Nagaland safety rakhibo karne tu especially ami khan Naga manu moikhan hi strong hobo lage. Dusra manu para tu ami khan nimite safety bhabna nokoribo hoile bi ami khan Naga manu hi mili kena safety kuribo karne tu ami khan mon mili kena aru ekjon ekjon kotha mani kena aru kinika hoile ami khan Naga manu khan safety hobo aru Nagaland especially Dimapur tu hoile sapha thakibo aru Dimapur ke gushibole karne manu kinika bhoi kuribo na, etu ekta kuribo lage. Etu karne manu ke maribo lage, nohole etu bia laga line te nohoi, hoile bi ekta manu bi bhabna kurina gushibo lage na. Kile koile, Dimapur te andas nagushibo de, nohole andas te kam nokuribo de, enika bhabna ekta ahibole laga. Ami khan Naga manu bi etu ekta step to uthaile bishi bhal ase. Kile koile chor manu alag alag bishi hoi kena bishi mon dukh aru mon chinta ekta ase. Aji ki jane mota khan log pai ase, alag time te toh dusra khan maiki khan logote log pai chole toh maiki khan para ki kuribo paribo, enika ekta ase. Etu karne enika laga incident ami khan opor te nohole mon dukh na ana age te ami khan hoshiar thakile bhal ase de koina moi aji la video para etu koi dia laga ase. So apni khan logote bi etu toh kiba important apni khan bi, oh, etu toh hosa ase koile toh share kuribi, kile koile kunba toh awareness nai, enika nijor logot eku happen nohoa karne nohole enika news khan nuhuna karne hoshiar nathaki kena thakibo pare na. Etu karne etu khan opor te video dikhile tai khan bi hoshiar hobo. Etu karne nijor morom kura nijor bhai kokai ghor manu logote video share kuri dibi de koina etu koi di ase. So thank you and God bless you. See you in the next video. Bye bye.